Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. Arkanor bútore asé dé zalem bagi, Arkan Army Mog bagi e terrorist-ore Arkanor bútottu neeli zaibólla sórasóri junta sórkaror Min Aung Hlaing-e húñciyari diyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó? Dheili hóbora hóbori soódde báin ókkol. Acá gorómor onorá fottí zon gom asó. Alhamdulillah, mui yó gom asóm onorár dua borote. Mor báin, aijjar update hóbor óilde Bormar Arkanor update hóbor. Arkanor bútore ziín néki zalem bagi ókkol asé, Arkan Army Mog bagi e terrorist ókkol, hítarare Arkanor bútottu neeli zaibólla sórasóri Bormar junta sórkaror Prime Minister Min Aung Hlaing-e húñciyari diyé dé endilla kessú hóbor. Hás gorí oinno hóbor asé mor báin. Aijjar tarík óilde 30 tarík, 3 mac, 2026. Aijjar din óilde cómbar. Aijjar hóbor ibá zodi onorá cúruttu lóti ahári foijjonto soódde tákile ebong ki fúnodde tákile kessú no kessú onorá buzít faribán ar zanít faribán. Aijja añára tinnán point-or uore discussion ókkol goríyum. Ek lombor mazé Borma Arkanor mazé ziín néki zalem terrorist Mog bagi ókkol asé, baár decóttu góille sura Mog ókkol, hítarare Arkanor bútottu sóore bore neeli zaibólla junta sórkaror Prime Minister Min Aung Hlaing-e húñciyari diyé dé endilla kessú point-or uore discussion goríyum. Híyar baade Arkanor mazé ziín zalem bagi ókkol asé, hítara ki saádde, ki goittó saádde Arkanor mazé, e point ibár uore añára discussion goríyum. Tin lombor mazé ere Arkanor bútore ziín néki Rohingyar army ókkol asé, freedom fighter ókkol, Rohingyar defense goré ókkol, e point ibár uore discussion goríyum. Añára tinnó point-or uore discussion goríyum. Foóila lombor mazé Arkanor bútore néki ziín zalem Mog bagi ókkol asé, e terrorist, baár decóttu góille sura Mog, báca Mog, ítarare 28 taríkor din Bormar mazé asé dé ehón toitta junta sórkaror Min Aung Hlaing notún Prime Minister óiye dé, íte sórasóri statement-or sáñte húñciyari diyé Arkan Army zalem Mog bagi e terrorist ókkolore. Húñciyari diyé dé hondilla hoóisile, Arkanor bútottu Arkan Army ziín asó, sóore bore neeli zogói. Ossó zodi Arkanor bútottu neeli no zodde óile, foroborti zaiyóre bicí deri no óti añára dase zobordos hámela goríyum. Endilla hámela goríyum de, endilla hámela goríyum de, lori sori no fare fán. Arkan Armyr cíñor de mula de uçí zagói fán. Endilla gorí dase añára ki ókkol goríyum, hámela ókkol goríyum, añára attack ókkol goríyum. Sóore bore tuáñrare añára húñciyari dir, Arkanor bútottu neeliyóre ze zettú aiccó héçe héçe zogói. Héen gorí dase statement-or sáñte húñciyari diyé dé hénnan zanai diyé. Híyar fore zaiyóre Arkanor mazé ziín zalem bagi ókkol asé, hítara bicí ki goittó sár hoóisile, Mani hítararé hítara sorhar buli hoi dabi goittó sar. Héen hoiyóre Min Aung Hlaing-e huñciyari diyé dé hénnan dahá zar. Sorhar buli dabi goittó saileyó honó hálotor mazé Arkanor mazé hókumot goittó nodiyum añára, héen hoiyóre dase ki goijjé, Min Aung Hlaing-or torfóttu hoiyé dé hénnan zana giyé. Aró fúañti fúañti hoódde, ziín niki Arkanor mazé héndilla Arkan Army bagi mok ókkol asé, ítara becá beci dase am pablik ókkolóre, sibilin ókkolóre zulum gorér. Ar Arkan Army mok bagi e ziín asé, ítara fura Arkanoré kobza goríyoré ekkán Mogor dec buli hoi síra gorí banaitó sar, héen hoiyóre dase Min Aung Hlaing-e ki hoiyé, mani statement-or sáte hoiyé dé hénnan zana giyé. Aró fúañti fúañti hoódde, añára honíkkoré Arkan buli no, zeduggún niki Bormar bútore bagi ókkol asé, bagi híinoré alok gorí síra gorí dec banaitó nodiyum. Borma hoóde yían, Borma Myanmar nange tái faribó dé. Honódin dase Bormar bútottu ekkán zaga síra gorí loiyóre honó bagi ókkole dase alok gorí dec banai nofaribó, héen hoiyóre dase Min Aung Hlaing-e hoiyé dé hénnan zana giyé. Acá gorír mor báiyain buzí faijjó. Dusra point, dui nombor point or mazé añára sai, ziín niki zalem bagi Arkan Army mok bagi e terrorist ókkol asé, Arkanor bútore zuke zuk dóri Arkanor mazé ziín niki Ruáingga musolman ókkol asé, ítarar zulum gorí aiyédde onorá tó zanor, onorá hoi faro, honíkkottú lukaiya no. Arkanor mazé ziín zalem bagi ókkol aiccé, iín dase baár decóttu sur gorí sur gorí goillé dé onorá zano. Nepalottú, Boricalottú, Sri Lankattú, héndilla Monipurottú, héndilla Indiyar border Thailandottú, héndilla bibinno bibinno dec ókkolottú sur gorí goillé dé onorá tó zano. E mok bagi iínor mosús óilde foila sátor mazé Arkanor bútore ítara táki honó surote Arkanor bútore ziín niki janta sorhar hoó, yáni ki hoó, Bormar hókumot hoó, hítararé duñrai di félaiyóre ítara nize baade ucá gorón mosús. Aró mosús óilde Arkanoré hítara alok gorí félaiyóre ekkán Mogor dec banon. Híyar baade mosús óilde Arkanor bútore ziín niki kimoti kimoti sis ókkol asé, híin dase ítarar átot gorón. Arkanor bútore ziín Ruáingga musolman ókkol asé, hítararé háñtha maro gorí mari mari ítarar fiçottú ítara hamaiyóre thiañ foicá loiyóre hoón. Híyar baade aró hítarar mosús óilde Arkanor bútore ziín niki ki ókkol asé, Ruáingga musolman ókkol asé, ítarar don doulot, só sompotti iín lutfat gorón. Arkanor bútottu ziín niki zalem bagi, mok bagi e terrorist ókkolor zulumoré bordac gorí nofarí Bormar sorkar mok Borma miliyóre Ruáingga koumoré zulum goijjé dé, ítara Ruáingga koume jan basaibólla nizor decóttu aiyóre bibinno decór mazé táki ítarar don doulotoré tará átot gorí felon, ítarar kontrolot gorí felon, goríyoré hítara bázzuk gorí hoón. Ar Arkanor bútore ziín zalem bagi ókkol asé, hítara Ruáingga musolman ókkolor honókkán héndilla kimoti sis ókkol héndilla táito noder. Arkanor bútore ziín niki Ruáingga musolman ókkol accíl, ehón Arkanottú zalem bagi ókkolor zulumoré bordac gorí nofarí dé baár decór mazé hítarar górbari, bíçabari, ín beggúlun ítarar átot gorí féler. Ín óilde zalem bagi ókkolor mosús. Ar Min Aung Hlaing-or húciyari híba loi aikká fore héçe, cokto mamar fattor killar héçe mok bagi ókkol no táke. Ítara héndilla mura mura táker. Ar mok bagi ókkol héndilla ki hoó, Mundhur uttore ziín niki zongol ókkol asé, manúic ókkol decé dé, ki asé, héndilla fera hañsa asé, híinor mazé aiyóre táker. Mok bagi ókkolore héndilla húciyari dé, ze húciyari dóre mok bagi ókkol ehón ki ói giyói, seton ói giyói. Ar zalem bagi iín honódin fúra sailé fúrai nofaribóu de hénnan dahá zar. Ossúdi Bormár mazé zibá néki ehón janta sorkar asé, janta sorkaror Prime Minister zibá Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing zendilla gorí néki statement or sáñte hotá hoiyé, héndilla gorí zodi marer dót gilé zalem terrorist Mog bagi ókkol bicí din thíki táki nofaribóu. Ar hoói sailé ziín zalem bagi ókkol asé, íin íba uggúa kensar biyaram duniyar mazé hoói sailé. Arkanor mazé Rohingyalla bóli íba kensar biyaram, ziín néki zalem terrorist Mog bagi ókkol asé ítara. 3 lombor point or mazé añára ziín néki Rohingyar army ókkol asé, ítarar point loi kissú hotá hoói. Arkanor mazé ziín néki Rohingyar bagi ki ókkol asé, freedom fighter ókkol asé, Rohingyar ki ókkol asé, army ókkol asé, senabahini ókkol asé, ítarar moksúd ki sai? Ítarar moksúd óilde Arkanor mazé ziín néki zalem bagi de sorkar ókkol, zalem sorkar ókkol, Mog Borma miliyóre Rohingya musolman ókkolore zalai furai, mari dóri, decóttu bair gorí diyé, hítarare abar Arkanor mazé wafes loi zon. Enan óilde moksúd. Aró moksúd óilde ziín néki Arkanor mazé Rohingyar hók ókkol lofélaiye zalem sorkar ókkole, íin wafes don loiyóre Rohingyare. 3 lombor point óilde Arkanor mazé ziín néki Rohingya musolmanor hók óttu maron goijjé Rohingya musolmanore, íin wafes loi zon. Rohingya musolmanore, maa boinindore ziín néki zulum ókkol goijjé Borma sorkar, zalem sorkar de, héndilla zalem ókkol miliyóre híinor bodola lon. Arkanor mazé Rohingya musolmanore wafes loi zai don. Ziín néki zalem sorkaror de, zalem bagi ókkolor zulumore bordac gorí nofarí Arkanottú neeli di aiccé. Arkanottú zalem sorkaror de, zalem bagi ókkole neelai diyé. E Rohingya musolman híinore izzotor sáte, hefazotor sáte wafes loi zai faron, wafes táki faron Arkanor bútore. Híyar baade aró moksúd óilde Arkanor bútore bicí deri foijjonto thíki táki faron, oinno zat ókkol zendilla néki hók loiyóre, fottíkkán right loiyóre Arkanor bútore asé, honnún Arkanot asé, yáto Bormat asé, ar sára duniyar mazé zendilla oinno koum ókkol táki farer, héndilla gorí azadir sáte free bábe, freedom hísabe táki faron Rohingya koumor. E yián óilde Arkanor Rohingya musolmanor army ókkolor moksúd. Arkanor mazé wafes loi zai faron Rohingya koumore, Arkanor mazé bicí deri foijjonto táki faron, Arkanor mazé safety security sáte táki faron, Arkanor mazé asé ki gorí faron, nizor hók loi nize wafes zai faron, Arkanor mazé din neelai di fare de nizor koum asé, Rohingya koum, Bormar zalem sorkar de, zalem bagi ókkol mili ítarare wafes loi zon, iín óilde Rohingya army ókkolor moksúd. Rohingya army ókkolor moksúd uán no de, zendilla néki zalem bagi ókkole ba decóttu sur gorí góliyóre Arkanore alok gorí ekkán Mogor dec banai sar. Enan óilde Rohingyar moksúd no. Rohingyar army ókkolor moksúd óilde zaga dohól gorón no. Rohingyar army ókkolor moksúd óilde nizor só-sombot din lofélaiye zalem bagi ókkole, zalem sorkar ókkolore híinore uddár gorón. Ar nizor néki hók ókkol lofélaiye híinore wafes uddár gorón. Ar nizor koume zaáte néki bicí deri foijjonto thíki táki fare, safety security loiyóre, izzot loi, hefazot loi, yián Rohingya army ókkolor moksúd. Ar Rohingya army ókkolor moksúd óilde ziín zalem sorkar ókkole, zalem bagi ókkole zulum goijjé, iínor bodola lon. Iín óilde Rohingya army ókkolor moksúd. Rohingya army ókkolor moksúd uán no, honódin ekkán dec alok gorón hénan moksúd no. Rohingya army ókkolor moksúd óilde ki gorón? Defense goríyore nizor hók, nizor right wafes lon. Enan óilde Rohingya army ókkolor moksúd. Acá gorí mor báin buzí faijjó. Aziyar hóbor óilde dur. Añárar hóbor sóiya fúniya like comment share gorí onorá beggúne cúkuriya. Endilla interesting update hóbor ókkol mone óile añárar YouTube channel mazé notún óile YouTube channel bóre subscribe gorí rakíban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.